Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab na yog uas hnub no kuv kuj qee tau lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab yuav los tsim kev lom zem nyob rau saum huab saum cua tau pem rau peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog thiab yom. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg ho nyiam mloog kuv tham pem thiab no los kuv ho nco qab ntsoov nias lub tswb lossis yog tsa taub teg kaum like kaum share pub rau kuv thiab txhawb kom kuv ho rau siab los tham kev lom zem nyob rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog uas laug lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm, thiab kom lub hnub lub hmo ho tsis txhob ntev ntev rau peb thiab yom. Nyob li hnub no ces kuj yog hnub tim 13 rau ntawm lub 8 hli ntuj uas yog xyoo 2024 lawm. Lub sij hawm kuj yog rau ceev kawg nkaus li no ib tsoom niam ib tsoom txiv. Tshuav tsis ntev lawm xwb ces lub caij ntuj tsaug uas yog lub caij ntuj no, lub caij nplooj ntoo zeeg yuav rov qab los txog lawm lauj. Kho siab kawg nkaus li na yom. Ib xyoos dhau lawm zuj zus kuj ua tsis tau dab tsi thiab, koj los kuj laus laus koj, kuv kuj laus laus kuv lawm thiab na yom ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau ib tsoom ua niam ua txiv. Yog li nyob rau lub sij hawm no kuv kuj yuav tuaj mus tham me ntsis teeb meem txog rau ntawm lawv liam tub sab na yom, cia ua zoo saib. Mas yog li nyob rau ntawm qhov teeb meem ntawm no mas tus yawm uas hnav lub tsho xiv xiav no na yom, nws tau liam hais tias tus hluas uas hnav lub tsho daj rau sab khau raj ntawd mas yog ib tug neeg tub sab nws tus qaib lawm no na yom, mas lawv kuj muab tso rau saum huab cua thiab. Ces yog li nws kuj tau tuaj heev kawg nkaus li, npuaj teg lawv hlo rau hais tias yog tub sab tsis muaj tub sab na yom. Tab sis qhov tiag lawm tus tub hluas ntawm no los yog tus kwv tij uas lawv muab liam ntawm no, nws kuj yog ib tug tib neeg khwv khwv mus liaj mus teb los xwb. Ces nws kuj yog ib tug neeg uas nyiam tu qaib sib ncaws thiab no mas yom. Ces yog li nws tus qaib no nws yeej tu thaum me txog rau thaum loj. Ces kuj yog muaj ib ob tug kwv tij kuj tau paub thiab hnov thiab pom hais tias nws tus qaib no yog nws tus tiag tiag. Ces yog li nyob rau lub sij hawm hnub no kiag uas lawv muab nws liam no no ces nws kuj yog los tom teb los. Ces nws kuj tau coj nws tus qaib nws ntes kiag pem teb los ces lawv muaj ob tug kwv tij no lawv kuj pom nws ntes los thiab. Ces nws los txog tsev kiag xwb ces lawv txawm hais tias lawv tus qaib pawv lawm. Zoo tib yam nkaus li ntawd pawv lawm no ces lawv tuaj liam hais tias nws nyiag tub sab tsis muaj tub sab no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij, peb sab Nplog no luag hais tias tsis txawj sib hlub no los yog li no tiag. Luag tej laus piv txoj lus hais tias muaj tub sab muab kom tau npab, muab plees nkauj nraum muab kom tau saum plab. Yog li no nws twb muab tsis tau ntawm npab nws cia li tuaj liam li no. Qhov no yog ib qho tsis zoo kiag li no ib tsoom niam tsoom txiv. Tooj tib tiag nws tsis tau nyiag na yom, ces nws tuaj muab liam li no. Qhov noog mus noog los qhov kawg, yawm hnav tsho xiv xiav ntawd nws tus qaib tseem nyob tom tsev, ces yog li nws yuav tau los kho tus hluas ntawm no hais tias nws nyiag lawv tus qaib, ces yog li nws yuav tau tuaj kho ntsej kho muag thiab. Qhov no yog ib qho uas luag hais tias tsis saib kom tseeb tseeb meej meej es mam li liam mam hais. Yus twb pom tseeb tseeb lawm los yus tseem muab kom tau pov thawj es mam hais thiaj li yeej. Li nim no tub sab luag ncauj ncab ncab li, luag ntse ntse li na cov neeg tub sab. Es yog li koj twb yog ib tug neeg muab tsis tau ntawm npab, tsis tau pom ntawm qhov ncauj, tsis tau pom ntawm qhov muag, tsis muab tsis tau laib khoom kam, koj tsis tuaj liam no, ua ntej koj yuav tuaj liam rau luag no, koj yog ib tug txiv neej yawg, Koj yuav tsum saib kom meej meej, yus paub hais tias pawv lawm, yus mus saib tom yus qab vaj tsib taug, nrhiav yus tus yeej tsis pom lawm tiag tiag. Nrhiav cuaj laj kaum lwm tsis pom lawm, yus mam li mus hais mus liam, mas mus hais luag mas thiaj li. Qhov no yog koj twb yog ib tug txiv neej yawg ne, ib tug txiv neej yawg laus li koj, muaj dab tsi tsis muab kom tau pov thawj zoo zoo tso. Es hnub no koj cia li liam li no rau luag, koj txiv neej yawg koj puas txaj muag mas yog hnub no luag muab luag liam liam tub sab txog kawg yus tus tsiaj tus txhu tus qaib tseem nyob tom yus vaj yus tsev, txog kawg yus me nyuam tseem nqa tuaj tias yus tus tseem nyob, muab qaib coj mus sib piv ne. Qhov no koj puas txaj muag rau ib tsoom kwv tsoom tij? Hnub no luag muab koj tso rau saum huab saum cua, koj puas txaj muag? Koj lub meej mom txiv neej, ib tug txiv neej yawg lawm. Luag hais tias tsov zis mas tuav qau rawv, hais lus mas tom hniav nkawd no. Es yog li koj puas yog txiv neej yawg lawm mas? Qhov no yog ib qho pom hais tias koj lub siab kub siab ceev siab maj heev lawm, ces thiaj zoo li no no ib tsoom niam tsoom txiv. Qhov no ua ib qho kev kawm, ua ib qho kev paub rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob ntiaj teb no, kom yus pom luag dab tsi, yus ib yam khoom twg ploj lossis yog yus paub tsis tseeb tsis meej, txhob los mus liam luag ua tub sab txog qhov kawg tsam yus tau ntxuav luag ntsej muag. Qhov no yog ib qho rhuav plhu ntsuav. Yog tej niag poj niam qhuav ceg mus hais no ces luag kuj yuav tsis luaj twg, tab sis yus yog ib tug niag txiv neej yawg yus cia li mus nkaug tes lawv hlo li no rau luag. Qhov no ib qho txaj muag kawg nkaus li na. Yog li muaj coob leej ntau tus, tus me tub no, tus kwv tij nej muab liam tub sab no, nws niam, lawv kuj cheem koj muaj ib zaug ob zaug, koj kuj yeej tias tub sab tsis muaj tub sab, koj yeej tsis mloog luag hais li. Txog qhov kawg koj qab tseem nyob tom koj vaj koj tsev tiag. Luag muaj pov thawj tim khawv zoo zoo, luag muaj los tham zoo zoo, luag tsis tau nyiag tiag. Txog kawg luag los tham tuaj yab yws tau hais tias nws li tsiaj yeej yog nws tus tiag tiag, nws tsis tau nyiag, luag yeej pom nws tus thaum me txog thaum rau thaum loj. Qhov no yog ib qho luag muaj pov thawj tim khawv pom tau tias luag yog neeg ncaj ncees, luag tsis yog neeg tub sab. Thiab tsis tas li ntawd xwb, luag yeej hais tias nram ntej nram ntxov tus kwv tij no yeej tsis tau yog ib tug neeg tub sab, yeej yog neeg zoo, yeej ib txwm tsis tub sab. Yog li luag twb hais no rau koj, es koj puas txaj muag thiab? Ntshe yog koj xwb, tus me kwv tij, yog zoo li kuv ces ntshe yuav tsis muaj lub ntsej lub muag tuaj phim luag lawm, muaj ib rooj noj rooj haus ntshe tsis tau luag tshwm txog luag lawm. Dhau kev ntshe yuav txaj muag, tej laus tias nyob deb luag yuav taw ncauj, nyob ze, nyob deb luag yuav taw tes, nyob ze luag yuav taw ncauj. Qhov no yog ib qho tej laus yeej hais muaj ua ntu zus. Tuaj ze ntshe luag yuav tias yawg ntawd na yawg ua liam tias luag tub sab txog kawg nws tau kho luag ntsej muag. Qhov no yog ib qho yus yuav txaj muag thiab. Yog li no, qhov no yog ib qho kev kawm thiab thov muab hais rau ib tsoom niam tsoom txiv luag hais tias yus ua yam twg txog kawg yus yuav tau plaub rau yam ntawd, koj nyiam yam twg txog qhov kawg koj yuav tuag rau yam ntawd. Yog li koj yog ib tug neeg nyiam qaib sib ncaws, txog qhov kawg luag yuav liam hais tias koj mus nyiag luag tej qaib los sib ncaws, koj mus nyiag luag qaib zoo tus no. Es xav muab hais rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom tub hluas uas nyiam nyiam qaib sib ncaws, es yog yus muaj li cas lus tu li ntawd xwb es txhob mus khwv nyiag luag li. Tab cuag li koj twb tsis tau mus nyiag los luag twb tseem muaj qhuab xoom xaim, luag tsiaj txhu ploj luag twb tseem xoom xaim rau koj los yog rau yus lawm. Qhov no yog ib qho Luag tej laus hais tias ua yam twg noj yam ntawd, ua yam twg yuav raug plaub raug ntug rau yam ntawd, koj nyiam yam twg txog kawg koj yuav tuag rau yam ntawd. Koj yog ib tug neeg nyiam tshuaj nees txog kawg yuav raug cuab raug khi, yuav tua poj niam me nyuam tuag, qhov no yus yuav raug cuab raug khi, raug luag muab tsim txom. Qhov no yog ib qho tau plaub tau ntug. Koj ho yog ib tug tib neeg nyiam riam nyiam phom, txog kawg koj yuav raug plaub raug ntug rau yam uas koj nyiam ntawd. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, es peb ho los mus mloog txog rau ntawm lawv tau liam rau tus yawm tub hluas ntawm no thiab seb hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo no seb lawv hais li cas rau nws thiab yom, vim lawv liam tias yawg yog tus tub sab no mas ub qhov no kuj yog ib qho luag tsis tau nyiag tiag ces muab luag liam tub sab. Yog li peb los mus mloog ua ke thiab. Kuv tsis tau tub sab, tsis tau nyiag tiag. Kuv tsis tau nyiag, yog koj hais koj Zaum no tus tub sab nws hu nws cov kwv tij tuaj na, seb lawv sib tham seb yuav ua cas, pab saib mus seb nws zoo cas na. Tseem yuav zoo nws li cas li na. Nyob es koj tuaj puag tom kev puag tim no, kuv mus tom teb los kuv nqa tus qaib mus noj kab tom teb los. Nyiag lawv tus qaib no, koj tuaj tim no. Tsis yog li cas, tus qaib twb yog peb tus na, koj pheej cav tias tub sab tub sab na, es yog koj tseem mus pab tub sab thiab. Yog lawv twb hu lawv cov neeg tuaj ces hu tuaj, hu tuaj tuaj sib tham puas yog. Tab tom los los nag thiab na, tam no. Tsis yog, nej yog kwv yog tij no nej tuaj tam sim nej saib tsam xoj mus. Kuv tus zoo yam no na tiag, tsis tau kawg na tiag. Tab sis tsis paub tias me nyuam muab tso lawm tsis muaj nqis xwb na. Saib neb tus puas nyob tam sim no, yog tias tsis nyob, neb tus pawv neb tus li lawm no ces yeej yog, tab sis mas Qhov no yus yeej nqa tom liaj los tus qaib los peb yeej pom yus yug ntes os. Ces mus saib neb tus thiab mus ntsia neb tus seb puas nyob lawm, yog nyob ntawd ces tuaj, yus los tom liaj los, yus koj khaub hlab lawm tsis tau yus khib no ces yus yuav tau nyiaj ntawd. Lawv lam tau lam liam yus, lawv saib tsis taus yus. Mus ua liaj ua teb los yus hnav khaub ncaws khaub hlab ntawd los yus hais tias yus mas niam tub sab. Yuav tau nyiaj ntag me tub. Cas tsis hnav khaub ncaws kom zoo me ntsis. Mus ua teb los ne, teb los ces tub sab no ces nws mus ua teb los xwb na, nws thiaj los ib tug khaub hlab nyob tsis tsis nyob zoo li no. Sib thooj thiab os, saib zoo zoo thiab os, tsam ho yus. Tsam no ces tus tub hais tias tus qaib tseem nyob no ces tus tub mus nqa tau tus qaib los, tsam no ces tus tswv qaib no nws yuav poob nyiaj los yuav poob nyiaj rau tus niam tub sab ntawd. Tsam no lawv muab qaib coj los sib tiv, qaib sib thooj yam nkaus, qaib zoo yam nkaus ntag, tau los sib yuam kev yam no. Yuav dab tsi los yuav tsum saib kom zoo os, tsis yuam kev os. Zoo no ces poob nyiaj ntag ho, puas tau lawv sib sib npav tias no, yog tias yog nws tus tswv qaib nws tus no ces no yuav raug kho no ces zaum no ces tus tswv qaib yuav tau raug kho tus tub es hnav khaub hlab ntawd, tsam no saib mus. Qhov no ne, cov kwv tij na yom, hnub no yus liam luag tub sab yog luag tau nyiaj tiag lawm, luag yuav kho yus ntsej yus muag, yuav xa yus tsiaj yus txhu, luag yuav puas koob puas npe, yus nplua sib luag yuav tau poob sib, yus nplua hnyav luag yuav tau poob hnyav, yus nplua ntau luag yuav poob ntau, yus nplua tsawg luag yuav poob tsawg. Tiam sis yog yus ho mus liam tsis tau luag xwb, tsis muaj tseeb muaj tsum, txog kawg yus yuav tau ntxuav luag ntsej muag, luag hu ntau yus yuav tau poob ntau, luag hu me yus yuav tau poob me na. Mas koj yeej hais koj lus tus kwv tij na yom. Koj yeej niam los cheem koj muaj ib zaug ob zaug, koj yeej hais tias yog nws tsis tau nyiaj no ces koj mam los kho nws ntsej muag, ntxuav nws ntsej muag no na. Ces yog li nws tsis tau nyiag tiag, ntshe ho yog tus no ntag na, yog kuv mas hais tsis tas li na, kev kwv kev tij khuam tom laj kab tso, ntxuav kuv ntsej muag tag, muaj dab tsi mam tham kev kwv kev tij na, kev neej kev tsav. Yus nyob yus cia li muab yus liam tub sab, poob ntsej poob muag no ib tsoom niam tsoom txiv, txoj kev no tsis zoo ua kiag. Luag hais tias tsev vuas tsis zoo sim zeb, tsev nqeeb tsis zoo sim taw, kev tub sab tsis zoo ua. Yog li no nej lam tau lam iab lam liam li no, yog nws xwb os, yog kuv mas tsis yog ib tug npua peb taus, muab qaib muab qe tuaj hu kuv plig, nyiaj tsis yog 2 lab tso saum rooj ntxuav kuv ntsej muag, mas tej zaum kuv yuav tsis yib li ntag na. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev, kuv yog ib tug neeg mus liaj mus teb, cia li tuaj liam kuv li no, yog ib qho txawm raug rau koj los yuav tsis tau, raug rau kuv los yuav tsis tau na yom, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Mas yog li nyob rau lub sij hawm no ces kuv kuj yog yuav los tham pem txog rau ntawm txoj kev sib liam kev tub sab uas txog kawg tsis muaj tseeb. Qhov no los xaus li no rau peb ib tsoom ua niam ua txiv thiab ib tsoom phooj tsoom ywg xwb. Es kom tom ntej no leej twg ua dab tsi los yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuas thiab, tsam ho liam li no tsuj tus roj rhais tus hneev zoo tib yam nkaus li tus yawm kwv tij no txog qhov kawg yuav tau poob ntsej poob muag, yuav poob plhu lus yws lub meej mom txiv neej rau lub teb lub chaw, rau saum huab saum cua, luag paub thoob plaws ntiaj teb, luag yuav muab yus hais ua ncha ntws. Qhov no yog ib qho yus txaj muag rau luag. Muaj ib rooj noj yus yuav tsis tau luag tawm, muaj ib rooj plig koom kwv koom tij yus yuav tsis tau luag mus. Yeej vim yus yog ib tug neeg lam yog txiv neej xwb, yus lub siab yog siab poj niam, lub ncauj ceev tshaj lub siab, ces yog li muaj ib rooj noj rooj haus hauv kwv hauv tij los yog kev neej kev tsav, kev txheeb kev ze, muaj ib siab ob qig los yog cawv xeeb cawv hlav, yus tsis kam mus koom luag, vim yus lub siab tsis tus, yus lub siab ces yog siab txiv neej. Qhov no yog ib qho tsis zoo ua kiag li yog ib tsoom niam tsoom txiv na. Es sawv daws yuav tau saib zoo zoo thiab mas ua thiaj tsis yuam kev. Thaum yuam kev lawm yuav tig tsis tau rov qab. Luag hais tias tshob dej ntov pov tseg lawm yawm tsis tau, lus koj hais tag lawm koj yuav vuag tsis tau tej lus rov qab. Ib sij huam koj muab luag liam li no tag, luag tsis tau nyiag qhov no, yus nrhiav plaub nrhiav ntug rov qab rau yus thiab. Muab tham rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws nrog mloog thiab nrog hnov thiab xwb yom.